Неңер хәңлем Торатау газетінің құшымта болып сығып келген елкен бүлігі тұрғанда хелегі дәлі. Аны несек әдірді хегеті, несек үлгірі әгіл ұқу арақында шын ішлеп. Елкен инде мына 4-нче ел сығарыла. 2 ел мына мен оның редактор болып келем. Бұна әлі Рүстем Сатқар тұрғанда хелеп кетті инде. Сатқар белән гимназияның беренче канаты булса, Торатау газетінде сыққан елкен бите ул безнең икенче канатыбыз. Канаты ничек оса. Гомумән безнең бұл иратка инде шул иратка асусылар йылгандар. Һәркем үзенчә үрдәр яулай, бейеклектәргә ынтыла. Бына бездә шу ялышкан балалар өчен елкен үзе бер хазина терәк булып тора. Шулай бәләкәстәр инде үз кадерен белеп калдылар. Бәләкәй генә бала шигырьләрен бастырырга, кешеләргә җиткерергә тырышалар. Инде югары сыйныф укучылары мына инде үсмерләр йөрәкләрендә һәю саткалары бит инде кабынган сак, күбрәк мөхәббәт турында темага язалар. Менә шул сак мен һавага туп-туп ускан коштарга үзебезне тоям инде. Шуны тагын канатланып иҗат итә башлайбыз. Кызык инде ул. Гомумән бына иҗат емешле булса иҗат бигрәк татлы инде ул. Әле менә Мостай Кәримгә башланган китап сыкты бит инде. Уны күреп кыландык, тагы да дәртләнебрәк киттек. Хәзер инде менә яңа елга сценарий яздык бит инде. Иҗади төркем актив эшләй. Кичә бит инде бу яңа кичәләр бар һәм акчаны. Димәк, без үзебезнең максатыбызга ирешкәнбез дип аныйм. Инде елкәнде без эшләй күмәкләп утырып эшләйбез. Тагын шан газетаны Хасан Сатов көтеп алабыз. Шулай инде эшләйбез. Рәхмәт. Динер хәңлем мен әйтен группага әйтә торган үзем бар ине. Моны әйтәм менә яра. Рәхмәт булды. Рәхмәт. Хәзер Гүзәлия менә һәләшәй инде Гүзәлия, яһлым шигырен укып китәләр безгә зинһар. Безнең күптән түгел генә Башкорт дәүләт университетыннан укытучылары килеп, без очрашу үткәрдек инде. Бу очрашуның хүзе инде темаһы булып милли рух һәм уның бүгенге торышы булды. Һәм ошыга карата минең шигырь язам инде. Рухым кайда, янды ярып туган, башкорт йырындамы рухыбыз, ярһып сапкан горур акбулатым, һиндә мәллә безнең рухыбыз, атаемдың керһез күңелеме, әсәм һүземе һин рухыбыз, рухым минең башкорт, илемде һөюем, башкорт дигән затлы исемем, рухым минең авыр мәлдәрендә, терәге булу ердә кешенең, йөркәемде, Урал каяларын, яндән газиз күрһәм, рухым нык, тел кадерен белеп, ил тарихын өйрәнәмен икән, рухым нык, туган ерем, газиз телем тиеп, яп-яшь буын бүген талпына, башкорт рухы яшәй халкымда. Рәхмәт Гүзәлия. Рәхмәт. Уңышлар теләйбез һиңа. Так, без альбомдан төшердек. Укытучылар тиз генә миңәргә. Давай. Филүзә, һез нинди балаларны яратасыз? Нинди балаларда өмитегез? Балаларның бөтәһе лә якын инде ул миңа. Чөнки безнең гимназиягә укырга тырышкан, белемгә ынтылышлы, бик тырыш балалар киләләр. Ә менә шуларның арасында бигрәк тә хискә бай булган, үзенең халкын, милләте өчен янып йөргән, башкорт телен яраткан һәм иптәшләренә, тиңдәшләренә әйтер сүзләре булган балалар белән эшләү бигрәк тә еңел безгә. Яра, рәхмәт, аңлашылды. Давай вопрос. İcat etken bağlarda icatqa dərtləndirүү үзән дә зур бәхет бар микән укытучы өчен. Сыныпта менә безнең гимназиябызга төрле төбәкләрдән бик акыллы, бик матур, маһир балалар йыела. Шуларны ижатка үстерү безнең төп максатыбыз. Һәм бына бәләкәй генә уңышлары булган балаларның шул кечкенә бәхетен үзенә татырга ярдәм итү, ул минем өчен олы бәхет. Һәм без менә Елкән клубында йыелышкан вакытта бәләкәй генә уларның уңышларын да зур итеп, матур итеп күрһәтә беләбез һәм ижатка дәртләндерәбез. Шуның аркасында микән клуб итәкчеләре үзләре лә, яшьләр, балалар да бик дәртләнеп матур дип ижат итәләр. Һәм бuna
höýürge, yaratyrga, matурlukty köre bilirge öýretүү biziň edebiyat dersleriniň tüp maksаты şol derslerde nigiz halyna indi ol ijat etken balalarga Рахмат, тукта, алай түгел. Сакрап. ijat etken balalarda izlep tabu üçün elbette edebiyat dersleri iň täw başlangıç bolup tura. Kilgeste maturguna inşallah yazdyryp ala başlaýbys. Şunda kalemi ütkürerek balalarda ýaly bitip tüňereklerge sakyrabys. Hem tüňerekde iş başlanyp gitär. Belekegine edebi eserdi analizlaýbysmy, birey küreneşdi taswirlaýbysmy. Şunda üse barıp balanyň tilmerine ýygtybar etip, şol etip ütirebis maturguna ýatyşan balalarda. Hem hödümteligine, ümitligine şygyrdar kilip çyka, şolardy görhetsäň, ular dagla dertlenip gitip ijat eterler. Mana şonday biziň iş. Dagla ulardy asylmagan mümkinliklerini görüge ýardam etebis. Bunyň üçin da mümkinlikler köp etinde okuw okutuda. İnşallaryň ipteşler aldynda okup işitdirew, taswirlykka ýöneltew, balalardyň gümmen ötüşine şunday ыңгай baha bere. Hem Рахмат. Аңлашылды. Рахмат. Рөстәм, беренче һорау һеҙгә. Сатқылар газетінің мөхәррири буларак, һеҙ үҙегеҙ газетаны нисек дип тәҡдим итерлегеҙ? Ниндәй реклама менә ижад итерлегеҙ ошо газета тураһында? Бына икенсе ел инде беҙҙең гимназиябыҙда Сатҡылар газеты сыға. Был эште беҙ уҡыусылар үҙебеҙ алып барабыҙ. Шулай был эштә балалар бик әүҙем ҡатнашалар. Бына хикәйә, шиғыр, әкиәттәрҙе бик яҡшы яҙалар. Беҙгә алып киләләр. Бына мин әйтер инем, былтыр республикала үткәрелгән конкурста беҙҙең ошо Сатҡылар газеты беренсе урын алды. Беҙ быға бик шатбыҙ. Шулай уҡ быйыл яңы көстәр менән эшкә тотондоҡ. Шулай уҡ быйыл мына уҡыу йылы башланыуы менән мине мөхәррир урынына ҡуйҙылар. Мөхәррир вазифаһын тапшырҙылар. Быға ла мин бик шатмын һәм әйтер инем, эш бик ҡыҙыҡлы. Икенсе яҡтан ҡараһаң, бик ҡатмарлы ла, сөнки материалдарҙы туплап, уларҙы редакторлау, эшкәртеү бик анһат түгел. Шулай уҡ мин алдағы тормошомдо ошо журналистика менән бәйләргә теләйем. Ошо уҡыу йылдарында ошо мөхәррир булараҡ мин үҙемә бик күп яңылыҡтар алам ошо газеттан. Шуны әйтергә теләйем. Рәхмәт, Рөстәм, уңыштар теләйбеҙ. Үҙең нәмәләр яҙаһың? Үҙем ошо төрлө мәҡәләләр яҙам, шиғырҙар яҙам. Шулай инде. Мәҡәлә уҡымлы булһын өсөн иң беренсе нимә кәрәк дип уйлайһығыҙ? Мәҡәләнең ниндәй яҙылыуы, ниндәй телдә, ниндәй темаға? Ошо беҙҙең халыҡты борсоған темалар бик яҡшы уҡыла. Шулай уҡ Рөстәм, нигә сәйәси темаға яҙыусы журналистар аҙыраҡ һәм уларҙың оҫталығынан, нимә уларҙың оҫталығын тәьмин итә? Сәйәси темаға яҙыр өсөн ниндәйерәк белемле булырға кәрәк дип уйлайһығыҙ? Замананы алағы сәйәси ағышты күҙәтеп барырға кәрәктер, индейме? Бик белем уйлыҡтан. Газеттәрҙе уҡып. Рима, һеҙ шулай Сатҡылар газетында бик күп яҙышаһығыҙ бит инде. Ул ниндәй һанын аның балалар бик яратып уҡыйҙар? Бына Сатҡылар газеты сығарыла башлағандан бирле мин был газет биттәрендә үҙемдең мәҡәләләремде сығарам. Үҙемдең көсөмдө һанап ҡарайым инде. Беҙҙең гимназиябыҙ таланттарға бик бай һәм уңыштарда күп дип уйлайым мин. Бына шуға ла инде балаларҙың уҡыуы, ял итеүе, спорт менән шөғөлләнеүе тураһында яҙырға тырышам бигерәк тә мин. Һәм мәктәптә үткәрелгән төрлө саралар, ҡыҙыҡлы ваҡиғалар да ошо Сатҡылар газетында донъя күрә. Бына мин бигерәк тә ошо әҙәбиәт менән ҡыҙыҡһынам һәм артабан да әҙәбиәт буйынса уҡырға теләр инем.
һәм әбеҙҙең гимназияла яҙышҡан, талантлы уҡыусыларҙың үҫеше өсөн бөтә шарттар да тыуҙырылған тип уйлайым мин, булдырылған. Һәм бына ошо проблемалы, бигерәк тә менә әлеге борсоған проблемалар тураһында яҙырға тырышабыҙ инде. Сөнки улар ҡыҙыҡлы. Инде шул ҡыҙыҡлы ғына ҡайһы берҙә шаярыу темаһына ғына яҙабыҙ инде. Балаларға ҡыҙыҡлы булһын өсөн. Рәхмәт. Һеҙгә, Эвил, һиңә ниндәй һандар оҡшай сатҡыларҙың? Иң беренсе нимәнән башлап уҡый башлайһың? Мин әлбиттә тәүҙә беренсе битен ҡарайым һәм тәүҙә Үҙеңдең шиғырыңды эҙләйһеңме? эйе тәүҙә бына мәҡәләләрҙе уҡып сығам. Мөхәррир һүҙен унда, гимназияның эштәре тураһында һәм аҙаҡтан балаларҙың ижадын, шиғырҙарын уҡып сығам. Әгәр ҙә үҙеңдең шиғырың баҫылып сыҡһа, нисә тапҡыр уҡып сығаһың? Бер тапҡыр уҡып сығырын инде, шул етерен тип уйлайым. Ә мөхәррир һүҙен нисә тапҡыр уҡып сығаһың? Бер 2 тапҡыр. Һәм мөхәррир һүҙе менән бәхәсләшәһеңме, әллә килешеп ҡуяһыңмы? Бәхәсләшкән ваҡытта нимә эшләйһең? Мин бәхәсләшергә яратам һәм ҡайһы берҙә бәхәсләшәм инде. Һеҙҙең мөхәррирегеҙ булай дөрөҫ фекер йөрөтәме, дөрөҫ яҙамы? Эйе, ул бик яҡшы мөхәррир тип уйлайым. Уның алдында тағы бик күп асылмаған, бәлки таланттары барҙыр тип уйлайым. Һәм ул үҙенең мөхәррир вазифаһын бик тырышлы башҡара, бик яҡшы башҡара, белеп эшләй. Бындай матур һүҙҙәрегеҙ өсөн ул һеҙҙең шиғырҙарҙы моғайын баҫыр да баҫыр? Эйе, ул минең шиғырҙар яҙырға ярҙам итә, мине һәр ваҡыт өгөтләй яҙырға. Рөстәм, шул йәһәттән ташҡа баҫылған һүҙҙәр кешенең психологияһына, кешенең артабан яҙырға теләге күберәк булыуында нисек тәьҫир итә, нисек ярҙам итә тип уйлайһығыҙ? Быға ҡыҙыҡһындырырға кәрәк уҡыусыларҙы, уларҙы нисек әйтергә инде? Ярҙам итеп, уларҙы шул Вил әйткәндәй өгөтләргә саҡырырға кәрәк. Артынан эйәреп йөрөп, илап, ялынып яҙҙырғанығыҙ бармы? Юҡ, улар бер әйтһәң, улар икенсе көнөнә мәҡәләләрҙе, шиғырҙарҙы алып киләләр. Шул уҡ, эйе, бик яҡшы ҡатнашалар. Әгәр ҙә һеҙ аларҙың шиғырҙарын баҫтырмаһағыҙ, мәҡәләләрен, улар һеҙгә темный ойоштороғандар юҡмы? Юҡ, баҫтырабыҙ инде беҙ. Ҡурҡыштармы, әллә матур Юҡ. Баҫтырырға тырышабыҙ инде. Бер гәзиткә бер һанына һыйып итмәһә, икенсеһенә шунда уҡ икенсе бер ике аҙнанан икенсе һанын сығарырға тырышабыҙ. Дауамы була тип яуатып ҡуяһығыҙ инде. Шунда уҡ. Сыныпта бит журналист һөнәрен бик ҡурҡыныс һөнәр, ғүмер юлла оҙонораҡ, ҡыҫҡараҡ була, башҡа һөнәрҙәргә ҡарата тиҙәр. Уға уның тормошона янаусы әмәләр ҙә күп тиҙәр бит инде. Ул яҡтан һеҙҙе ҡурҡытмаймы? Әлегә юҡ. Әлегә мәктәптә генә эшләгәс, әле ҡурҡытмай. Вил, аны ҡолағығыҙ һалып ҡуйығыҙ. Оның шундай яҡтары бар бит. Мөхәррирҙәр менән эшләүҙең. Мин ҡаршылыҡтарҙы ҡурҡмайым. Аларҙы һеҙ нисек еңеп сығаһығыҙ, мәҫәлән, мөхәррир һеҙҙең әйберегеҙҙе үткәрмәһә? Мөхәррир? Белмәйем, мин бик нисек әйтергә, үҙемдең ҡараштарымды нығытам һәм иҫбатлайым, һәм Рөстәм ул минең мәҡәләләремде сығара инде. Сөнки һеҙ аҡ итерлек итеп, яңынан яҙып таһаһығыҙ, әйме? Иң беренсе алып килә. Бына ул һораһа, мин икенсе көнгә үк яҙып килтерәм инде, тырышам. Рәхәт һеҙгә, Рөстәм, шундай яҙыусыларығыҙ булып торғанда, яҙышыусылар булып торғанда. Рима ла һеҙҙең уң ҡулығыҙҙыр тип уйлайым мин, сөнки аҡыллы ярҙамсылар мөхәрриргә һәндә булыу бик ҙур әйбер бит. Ярай, уңыштар теләйбеҙ газетаға. Шулай республика масштабына сығып китергә насип булһын. Һеҙҙе киләсәктә ҙур яҙыусылар, журналистар, мөхәррирҙәр итеп күрер бит.
Allah berha. Bizim de evirlerde batır haqatında. Тырышабыз бир. Tırışığı batır bir. Алла бирһә. Эре хава. Мага кайдан bir республика алган илфат кен. Былтыр конкурста. Ай. Onda ni şu bütün tanış harfler, tanış hüzler күп битин деймеш. Рима мына теле мотор болгон үчүн эмелер иштейбиз. Үзгүлсө мына тилди байытып ядырга керек. Макалелер тили яктан да мына матур булырга тийиш. Журналист киши өтө психолог булырга тийиш. Чөнки бул бүтүндө киши менен аралаша. Унун психологиясын билерге тийиш деп ойлойм. Утурга. Менә политик бер мафиозаны. Мактап торам да сак моңа эме сиктән битин. Ошо интернетте окушкан. Мына менин тәрбиячилерим сорун бакам, Нурияна жына тоже интернетте окушкан. Слайд бултырдым менен. Бу